Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Судьи Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы экономикон уавӕр фӕцудын ма бауадзын, уыимӕ амалхъомады райрӕзтӕн аразын ӕппӕт уавӕртӕ. Цӕуыл ма дзырдтой оперативон штабы ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзысты. Националон мотивтӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ аивад. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы Донбассӕй чи ралыгъд, уыцы адӕмӕн бацӕттӕ кодтой хӕрзаудӕн концерт. Ӕрвылбоны тренировкӕтӕ ӕмӕ фыццаг уӕлахизтӕ. Эстетикон гимнастикӕйы скъола «Аделика» хъомыл кӕны ирд ӕмӕ суинаг спортсменкӕты. Республикӕйы экономикон уавӕр фӕцудын ма бауадзын, уыимӕ амалхъомады райрӕзтӕн аразын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ацы фарстатыл ӕрдзырдтой радон оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Хойрӕгты дефициты ныхмӕ мадзӕлтты хъомысы тыххӕй радзырдта экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр. Базарадтӕ хъӕугӕ продукцийӕ сты ӕххӕст. Уымӕй уӕлдай, Ростовы областӕй нӕ республикӕмӕ комкоммӕ хуызы ласын райдайдзысты хъӕууонхӕдзарадон хойрӕгтӕ. Ныхас цӕуы зети, крупатӕ ӕмӕ алыгъуызон мыггӕгтыл. Продукци парахат кӕндзысты бӕлвырд аргъмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Ростовы областӕй республикӕмӕ хойраг комкоммӕ ласын дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕмбырды фӕнысан кодтой, ӕмгуыст кӕнын хъӕуы иннӕ сыхаг регионтимӕ дӕр. Ахсджиаг у ӕрвылбон цӕст дарын ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хойрӕгтӕ ӕмӕ хосты ӕргътӕм дӕр. Бӕрӕг кӕнын хъӕуы ӕхсӕнадон транспорты тарифтӕ. Дзанайты Барис уӕлдай ӕргом аздӕхта, санкциты аххосӕй цы куыстуӕтты архайд фӕкъуылымпы, уыдонӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ снысан кӕнынмӕ. Не стоит нам останавливаться. Мы провели работу в соседних регионах по поручению главы республики, это в Ростовской области, также нужно проанализировать и Краснодарский край, Ставропольский край. Значит, и максимально информация, которая у вас сегодня уже есть, и ваши договоренности, я хотел бы, чтобы вы проинформировали об этом наш бизнес, чтобы люди понимали, вот здесь более уделить нужно внимание вот этому значит, мероприятию. Также продолжить ежедневный мониторинг цен на продовольственные и непродовольственные товары, особое внимание товарам первой необходимости, обеспечить постоянное взаимодействие с основными сетями по соблюдению и заключению соглашения, которое было у нас. Значит, чтобы контроль за ценообразованием соблюдался в соответствии со всеми договоренностями. Продолжить мониторинг и контроль за ценообразованием на лекарственные препараты, а также их наличие в аптечных организациях в достаточном количестве. Это тоже очень важно. Астӕуккаг профессионалон ахуырады бюджетон бынӕтты нымӕц 1840-ӕй фӕфылдӕр уыдзӕн 3048 бынаты онг. Ахӕм хӕс ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Ахуыргӕнӕндӕтты фӕзындзӕн 11 ног дӕсныйады къабазы. Дӕсны специалистты уадзынӕн хъӕуы аккаг уавӕртӕ аразын, фӕнысан кодта дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Элла. Скъолаты сӕрмагондӕй кӕнынц профориентацион куыст. Астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕттӕ архайынц материалон-техникон бындур сног кӕныныл. Гом дзы кӕнынц нырыккон лабораторитӕ. Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмадзтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй ацы аз рахай кӕндзысты фӕндзай милуан сомы. Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Сабеты Виктор. Фашисттӕ Дигорамӕ куы ӕрбабырстой, уӕд Сабеты Викторыл цыд 12 азы. Иу минут дӕр фӕстӕдӕр нӕ фӕлӕууыд. Сырх ӕфсадӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ацыд. 12-аздзыд Виктор партизантӕн хаста хӕринаг ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Уый фӕстӕ 37-ӕм дивизийы архайгӕйӕ Стъараполы онг ныххӕццӕ. Уым командӕгӕнджытӕ куы базыдтой лӕппуйы цал азы цӕуы, уӕд ӕй сфӕнд кодтой фӕстӕмӕ хӕдзармӕ арвитын. Сабеты Виктор куы сыздӕхт, уӕд йӕхи ныффыста саперты курсытӕм. 40 тыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн районы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ агуырдта. Райста цӕфтӕ. Хӕсты фӕстӕ архайдта адӕмон хӕдзарады райрӕзтыл. Уыд партийы уӕнг. Куыста Байконуры. Йӕ хъӕппӕрисӕй цалдӕр горӕты фӕзынд спорты галуантӕ ӕмӕ стадионтӕ. Хорзӕхджын уыд бирӕ майдантӕй ӕмӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Рӕстуд уӕвын ӕмӕ райгуырӕн зӕххӕн лӕггад кӕнын. Уыдон уыдысты Сабеты Викторы сӕйраг ныстуан ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Транскамы Тӕмисчы цӕугӕдоны сӕрты хид дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Цыппартӕлмон хиды дӕргъ уыдзӕн 70 метры, йӕ уӕрх та 25 метры. Дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Куыстыты ӕрдӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Специалисттӕ сног кодтой цӕджындзтӕ, къӕйтӕ баивтой. Деформацион шовтӕ кӕй хонынц, уыдон руаджы та конструкци уыдзӕн фидардӕр. Фӕндагыл байтаудзысты ног асфальт. Донӕй тас ын нӕ уыдзӕн. Хидмӕ йӕ бацӕуӕнтӕ уыдзысты гидроизоляцигонд. Ахсджиаг къӕпхӕн хид дыууӕ уӕлцъарӕй бамбӕрзын. Уӕллаг цъар уыдзӕн хуырымхӕццӕ асфальт-бетон. Къӕвдайы цӕхцӕрджытӕ уайдзысты, дренажон кӕй хонынц, ахӕм цъайтӕм. Баивдзысты згъӕрӕй конд бырутӕ ӕмӕ фӕндаггон нысӕнттӕ дӕр. Уӕрӕсейы наукӕйы сгуыхт архайӕг историон наукӕты доктор Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы ногӕй равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты президентӕй. Ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ахуыргӕндты советы ӕмбырды. Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы кандидатурӕйыл иууылдӕр уыдысты иузӕрдион. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ахуырбег 16 азы уыд университеты ректор. Ныффыста 300 наукон куысты, уыимӕ 12 монографийы. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыцы хӕс ныл вӕрд уыди, цӕмӕй абон равзарӕм ног срокмӕ президенты. Иухъӕлӕсонӕй 45 адӕймаджы ам уыдыстӕм советы мидӕг ӕмӕ се ппӕт дӕр схъӕлӕс кодтам Ахуырбегыл. Мӕ разӕгъгӕ мах бакодтам тынг раст. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы ацыд Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лыгъд адӕмӕн концерт. Уазджытӕ хӕстӕй банкъардтой ирон культурӕйы арф мидис. Фехъуыстой уырыссаг адӕмон зарджытӕ дӕр. Се нкъарӕнты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ам алы зарӕг дӕр агайы зӕрдӕ, адӕймаг кӕм ӕрхӕндӕг кӕны, кӕм та артистимӕ иумӕ зары. Уӕдӕ Симд та фыццаг хатт хъусынц. София Сабатко тынг уарзы музыкӕ. Йӕ райгуырӕн горӕты арӕх цыди концерттӕм. Афтӕмӕй алы адӕмыхатты культурӕйӕ базоны ног сусӕгдзинӕдтӕ. Ацы хатт дӕр йӕ зӕрдӕ барухс ирд ӕнкъарӕнтӕй. Композиции очень яркие и красочные. Мне все очень понравилось. Представила, как я была с родными, как мы отдыхали вместе. Артисттӕ сӕхимидӕг катай кодтой, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сыл бӕрнон хӕс ӕвӕрд уыд. Ахсджиаг у фӕсивӕдӕн ӕрмӕст хорз ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнын, цӕмӕй сӕ рӕстӕгмӕ сӕ зындзинӕдтӕ ферох уой. Постараемся выложиться, так сказать, на все 100%, чтобы понравиться детям, чтобы оставить хоть какое-то впечатление о себе и создать некий уют, тепло для детишек хоть на некоторое время. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй уазджытӕн фырбуцӕй акодтой адӕмон зарджытӕ дӕр. Донбассы цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕг иппӕрд уыдысты хуымӕтӕг цардӕй. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй цы зын ӕмӕ фыдӕбонимӕ сӕмбӕлдысты, уыдон ферох кӕной. Маленькая филармония тоже свою лепту мира и добра вносит. Сейчас здесь они переселились, чтобы не слышать ни взрывы снарядов, и вот чтобы они как-то забыли это. Просто немножко радости принести этим детям, которые пережили столько, сколько другие даже в книгах не читали. Равдыст рауад хъӕздыг ӕмӕ хуызджын. Уазджытӕ баззадысты разыйӕ. Сӕ къухӕмдзӕгъдӕй сбуц кодтой артистты. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ногӕй равдыстой спектакль «Кармен». Сӕвӕрдта йӕ зындгонд хореограф Анжелика Холина. Музыкалон драмӕйы ӕвдыст цӕуы дыууӕ адӕймаджы хсӕн уарзондзинад ӕмӕ сӕ мӕлӕт. Ирыстоны аивадуарзджытӕн зонгӕ у ацы спектакль. 2016 азы йӕ бирӕтӕ федтой Ирон театры сценӕйыл. Уӕдау та ныр дӕр рольтӕ радтой культурӕйы республикон колледжы студенттӕн. Костюмтӕ иууылдӕр бацӕттӕ кодтой Вильнюсы Анжелика Холинайы кафты театры эскизтӕм гӕсгӕ. Выход на сцену – это волнительно, несмотря на то, что первый раз или десятый раз, все равно ты переживаешь, волнуешься, тем более, как уже артистка театра, это, конечно, немного уже другая ответственность, и хочется сделать все хорошо. Проект, который подарила Анжелика Холина в, лет, наверное, уже 5 назад, когда она была здесь, гостила у нас. И вот такой же щедрый жест она продемонстрировала нашей республике, нашим детям. Любит Кавказ, любит Осетию, любит наш народ и наших детей. Эстетикон гимнастикӕйы скъола Деликӕйыл цӕуы 4 азы. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сты 3 азӕй 10 онг кӕуыл цӕуы, уыцы чызджытӕ. Кӕд нырма сабитӕ сты, уӕддӕр сӕ размӕ вӕрынц бирӕ хӕстӕ. Ныридӕгӕн сӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис. Уӕлахизимӕ сыздӕхынц бӕстӕйы алы горӕттӕй. Ӕрыгон спортсменкӕты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы спортсментӕ кӕд нырма сабитӕ сты, уӕддӕр тренировкӕты сӕ тыхтыл нӕ ауӕрдынц, алы змӕлд дӕр иумӕ раст ӕххӕст кӕнынц. Рох сӕ нӕу се нкъарӕнтӕ ӕвдисын дӕр. Эстетикон гимнастикӕйы скъола Аделикӕйы архайынц 3 азӕй 10 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Къордтӕ бирӕ сты, фӕлӕ дзы ерысты архайынц ӕрмӕст ӕртӕ къорды. Уӕвгӕ алы ерысмӕ дӕр тынг бӕрнонӕй цӕттӕ кӕнынц. Мы очень сильно тренировались, мы старались выступить хорошо, и мы все старались тренироваться, тянуть стопы, делать все синхронно. Скъолайыл цӕуы 4 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ чызджыты къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ӕрӕджы дӕр та эстетикон гимнастикӕйы хуыздӕртыл банымадтой Ростов ӕмӕ Краснодары гом турнирты. Цалдӕр боны размӕ та сыгъзӕрин майдан ӕмӕ дыууӕ дыккаг бынаты бацахстой ерысты Налцыччы. Без соревнований сразу девочки, конечно, сникают, им нужно постоянно эта конкуренция, им нужно постоянно выходить перед публикой, выступать, потому что в зале это одно перед тренером, когда зрители, немножко бывает и волнение, вот. Поэтому это опыт колоссальный, поэтому мы очень рады, когда у нас часто проходят соревнования. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цалдӕр ерысы, фӕстӕдӕр сӕрдыгон цӕттӕгӕнӕн ӕмбырдтӕ ӕмӕ ног хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй Мӕскуыйӕ фӕхуыдтой хъӕугӕ специалистты. Кӕд иннӕ сывӕллӕттӕ сӕхи ирхӕфсдзысты, уӕд ацы чызджытӕ та сӕхиуыл кусынц, цӕмӕй иу хаттӕй иннӕмӕ спорты бӕрзӕндтӕм хизой. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.